masoge mwancho muligelia karibu sana ase episode ende yo murubuli Ekebiro ase Facebook nyole buna ensara Joseph Mose. Now iki yiga yetire yabere ikibwata mangana manga kolekanire guchakira aba president gusabara ibechi nseche Africa kogenda ensemiri ya Bongereza kolira uyu kabiri entingana ya Bongereza Queen Elizabeth okabiri chisamuchiri cha Buckingham England gose Bongereza unoranche koyeruka gucha abaibuli ku react iguru ya CBC amangana kwanirwa mange abaibuli abakolera abaibuli abagotebanga walimu bamentire chikiro kurwa CBC cy'abaibuli abalimu abagenderete konora abaibuli kagali bakolera bogo aba MCA be county ya Kisii mbaba bagotianiwa na manga korekanite ase ogotianiwa uko abantu koli barenge emeno kidogo utanga kizungu sio mdomo chetu bwana that I should diligently swear and protect the constitution and work ngotana ngoro kinga ngaki va perform etigali ya swearing ni abe kesongo kikapchanganya kidogo abatangi ya chitene ndege Kiswahili kikacha nimi lakini kwa chatari tomanya ayina yanda mangi boy gona nyorana no mwanafunzi oyo mobwe secondary by the way mwanafunzi omukeka kabisa osomoka kigima na uyirire chinga kichaye korokia ubumenyi bwaye bwoko rosema shairi tokoteonga kulenga ama kutunga shairi omoro siriri shairi omugabana we county ya Kisii umosike Simba Arati ngoli site yale kaiga ase show so amangana quality maya amangana mange tobaisa goska ase Facebook tonyola buna Getembe TV Kisii na by the way genda gali YouTube ya Getembe TV Kisii subscribe veke button gali veke bell gali nali imirobeli bunelia konyoranga ya wetire kidogo ase nginje sababu ema aguseyende usuni gutete ko rewatch yani ko ligeria kerikia etire no konyora emirobeli yeto yonsi pigali umurobeli Ekebiro no ole gali ase miyo ya YouTube na by the way onye tomanyeti gosonye turamanyeti kankoe obo bisinga amangana na mange tokokora ase show Ekebiro lakini talionsi akogenda on TV nasengenje chingaki nebiro viemigete kidogo but anyogotete konyora in full genda gali ya YouTube Getembe TV Kisii subscribe like comment and share murobuli Ekebiro ochake Ekebiro etogo chaka na video eyamo ya beriki wetana na semi tandao sana ni yingo bwetekana na president bechi nsechi ya Africa yani African presidents bagenda sensemilia ya Bongereza kumulira entingana Queen Elizabeth okabere uyolinge queen kosumugambi wenseyo ya Bongereza na president ba Africa for the first time asentunde ntangani na barumba mbabete bago experience nga omwana incho kawaida nikia wetra isko gali especially asamangana a transport na sengenche yake nkaga iga wose Africa ga ba president banalire motoke yani musafara we chigali omunene kabisa abasikali chigali chiko clear dealing the president yete lakini egende yakolekanete egali ase ya Bongereza nkiringa aba president bonsipi ba Africa abali geritiwe Nyamira Express yabo bakaliwe Nyamira Express yabo yani bakaliwe bus bakabe kume bonsi kurwa ase baringe gucha bono ase omuyigo yo bo komulera Queen Elizabeth olinge kokalekana so nikintu kitalinga expected asengenchaki aba president yabange wose bunatoma yatento aba president nabantu toirogete president is the boss nere boss ya NNP ya boss ya NNP yense no imagine tuwabuge nga president renengo ikachire gali president yawe msafaro yawe motokedi ya nini lakini mo president wense ya America Joe Biden nere I think no royo massive bali abantu bali banchere togoswane chigali cha gali for example mutoma nga president Biden yakutumia gali kurukunga the beast omunyama era nero anchere tugali lakini the rest ababa Africa na nini bakabe kwa Nyamira Express ime
bakaenda guchigaria kumurira Queen Elizabeth. Video hii gendete kurura ase mitandao gali especially YouTube ya trend sana nigo yarogeti ubugima bono bulia presidents ba Africa bagwetera gali mumbu. My friend, abantu bali mitandao yani mbali gozuba hata kidogo. Unabono for example bunoroche video igabu ngabono abana ba African president kusabara ibechi nse ya Africa bali ensemire ya Buckingham bongereza bakonyora lunch. Iyo lunch bono bako serve. Abagano bo president bechi nse ya Africa bako ira na bono. Oyo monali geta se metandao blog ya mekalikanga President William Ruto ngaboka to tigwa ne matatu because bono ne matatu mo correct bono ne matatu mo tumeka amuka usiachwe na matatu seriously. Now yende ekorokia nga bono abaigana ba president w'echinsi cha Africa bakominyoka yani nali baikire matatu because umate tabiye matatu naye mo se bus bus onye ebe yeskuru ebe basi matatu gokoira go senegasi go se town andonsi onye yagwetire so abaigana ba president bakominyoka bachiko ikire matatu te baita bari ba miseti wose bari bataikire te bus bari yatigete maiga bono abali stranded abakwamete gali ya stage. I think ikene ndoko nya correlate na karo kya sengencho no ene karo gali yago etire tuyite konyekera nkwanga ikamule stage gali kidogo abantu bande especially totebe gusene karo chishere chiri gusene cha December abantu bakuru Nairobi go cha masabu abo no egali go etera na omurarare gali no ene stage okoba yake okoba uganyire gusene uchonyore ticket ye gali ende ere next guse kubwatia na abandi gutebanga president former president Uhuru Kenyatta ngera nabwo ate connection so era tatigiri na gari igabono nko bale dolega next time moche mapema feeling eri muntu okonyore karole guse ekarmo kwandro nyine tua mubate school bus abantu bali banyoru batigayirense ayebono kole mwali ko batebinga dole tupatane mbele iko sawa yes abantu bakama batebanga gali mumbu ose gali England bongereza gali ngachi hokanchiro ige basi ya president ya Africa chialine tu ngana bongo ikasikete okoigwa ensara aichi hokanchiro na bakone kuno ne kituma gali ya sedirisha yani rende buna uchukuzi yeto ya kawaida kwa sababu transport yetere ga Kenya Kenya for example karoko anda Nairobi karoko ikire gali na ruka gali ngotenenere kidogo oyoko godege tumugora oyoko gole ndagerogora so abakobweka nibagotanga bono abana ba president ba Africa timo baise kukumi igaiga chi hokanchiro nabokona likuno ne chinchugu ase basime na igaiga bona bakorokinga entira bona bagosoali libono baikire gali asomoyega nabo bagosoiga na bali batigarite gali ne bus bono bali batigarite maiga bali bangayigete nga makanga abantu bali chi conductor makanga bali bakubanga chigali bono bansire kurwanirira bansire kubarwanirira na abakotebanga aseke songo you can take the boy out of the village but not the village out of the boy yani nabokorusyo monto lisabu muire town lakini tokorusyo obo lisabu boli buaye imasare now eye minutinga omo Kenya by the way nabokorusyo mo Kenya ga umuire England umuire bongereza lakini tokorusyo mo Kenya bolia sakolete mo Kenya bolia se gosetabiri yeke Kenya imeya ngokwanira chibicho cyakire emitandao chikotebanga omatega ali chibasi memono moneka rwaso iroro tuliko miss monto bunabono morandia monto nale gali ogoikaransa gali ayo akaransa tuliete bune abiria kawaida bunae lakini basi keko banga kuimukaiga kwa romonto imukiro chakire Bwana asifiwe wapendwa haleluya omorandi yichaka bakora ibintu bya yoga idie ibintu bya egabo obakenjiri ogoikeste jigatari goikaroma akabatenga bana rinde ntakende nchero morandi tindiko ingeni nyina karande karakusa buseriga osabe kere kia yoika now abagotanga Kenya aba president of Africa ribachiete liribale gali ase basi megali chese mecho cha abongereza first lady
ana nasoete kuruta injili gari, yani etabiri ya Kenya kawaida. Now ebichanero nero ya of course gandete go trend gari nga igithiri na kibono last president ya Africa baro seletiwe igithiri kiabo gari babikire igithiri kabisa, yani bako safu na abanafunzi. Na what you don't know, akaramo kwenda waseme trip oiso komisi bus by the way na bokorera, because iline feeling kero montata ete gukora kero montata ete gutwara kero montata ete gutoka se trip yo, lakini bono go komisi ne base go gotika my friend na bokorera ebichende gade to trend ngari ne tofauti bakoroki iguru yichi president chia Africa ne president chinde chia mundu abaiga na gotenga libabikire kafu ngono ni mo gutara ne basi abande gari kina Joe Biden nini abanta bagete chilimo sini chabo ime abanta bagete chibiste chabo ime, yani a contrast ekoroki war by the way. Abata nga rest the same yani uwatana n'abantu gutumika rangi yabo ikini gintu gitahere nandi gitahere PNC. Na by the way ekaro president w'ense ya Kenya Mr. William Ruto alenge gali sema ya Bongereza, the man mondo tegaletega igabono olenge the top most powerful person in government no mo sike Rigiji regarding the shower mo deputy president by the way Rigiji akoro kuna nanzara ngitiri ete karalenge chinsemo katika cha Nyanza alisema ni sawa, I accept na nchira ni elieta eliane. So Rigiji lilia bande bakale ko save kwere ndegali Rigiji nere na save ti nere ngo save akale ko rwachi nseme chiga nande abakotebanga there is time and season for everything, yani chinga kinebiro nchiro cha kirege to kakorekana kego korwa. Now aserigiji chinga kichokuragira ni chokuragira period kwisha, yani biashara bindi nande tiviyo mambo kwa hisia zako kuhusu siku ya leo na matarajio yako ya rais mpya. Mimi nina furaha sana, naweza sema niliomba sana kuombea Rais Ruto, natarajia kwamba atafanya kazi. Okay. By the way, omogeni gachire guseno omogeni uchita matanga kidogo iga omogeni makoliro moyiga omogeni wesibiri oragire abantu bakoirwa se refreshments kidogo barali omuzikirende bapunguze mawazo bapunguze sukari nense kidogo omogeni lituko litangani okoma endagira lituko lya kabiro kwa mwirira mache bafu lituko lya gatatu naboko mwira asegetega anywe kinywaji aliyestare kidogo atenge kidogo okoranga tabuga plan yo kogenda bono mo kwanire mara kwa mutenga ya bono mate twakolire moyego yarire gose ngakibono gwatarite bono manyete turante bya ngakigwachete usendio koira nochi koba kwanirana, yani kwana mutuka kidogo kwa manyanga omogeni onari tayari koirana usaga ndereta kore kwirende usaga ndereta ko kubera beraga okonyera kubera what you do omogeni mawo kombe agenda mugondo. Anyway, tutigana nayo toso amangana nde arurire sana seike engima yaitire na ngokwanira amangana CBC na by the way abaibuli abagotebanga kurwa CBC yachete kurwa CBC yachagete abalimu bamentire chikiro abalimu bateragire, lakini abaibuli nkagali niko bagenderete koraboka abaibuli niko bagenderete korea na singincho yake squeeze abalimu abagotuma abana chingoko mwalimu lera ko bokotenga ngaki engoko mareta ngoko mandu mareta magena mandu mareta mpake nyama ngakita mente chikiro my friend. By the way, I'm tagging abalimu bonse everyone you room mwalimu atatebinga you need to respond on motatebinga what is really happening. Abaiboli nkokura bale from this side kuringaga abaiboli abakodra kabisa ikintu kiliba kotebanga imagine umwana tumwenyama umwana tumuligena umwana tumwengoko especially chingoko, so umwiboli nyetabuga tiengoko it means akogenda gura ngoko yega. Now my question is chingoko chiri echire mentinga
abana basome rende ko konyenye ngoko na nini lakini after basomire practicals ichi chiari ngaichi ngoko chichi gochi. I think now nairani iria bali nga balimu abagendete komenta chikiro, balimu abagendete koterera masio, balimu abagendete kunura, balimu abagendete koraki nka ichi gochia after practicals because yo mwanafunzi kutumwa ngoko nelinga aigeri kunga kya konyenya ekara igeri konyenya chingo kichi kya gendararia ngakyo taterera ne banaye. Now I think abana bangi bali chi college mbatagete gusabana batara join colleges ninde neke manenga mbatagete sana gosomero bwari munasengenje yake CBC asenge CBC approve ya oroke ko begento bono hakuna pale shuleni hakuna njara teyo kabisa skuru gari. Anyway, so ase bali bako nyakwebulinga chingo kichi after chia nyenyiru nga ichigo chekera abana ba kolire practicals chingo kono chiko gendaga onye epati gete go sense mo ekimo gete kiengo ko gete kira ali school inkyo mwibulia ta ko nyanyera ngoko nkagari arusi ekimo keri aho mwana ekimo elinde mwana arete kimeke school ache ko bacha ko soma elinde ko kende tigara aseki umonda bugori ngoko aseki mwana fusa yewe ngoko ngima elinde ache ko nyanyera aralia ache ko nyanyera ali school. For example, onye monde takira bana bachiko sombe batebu eyekoro kwe mondo yegasia eni mondo yego koraiga nega umubuli ta konyenye ngo keyirinde arusie mondo erinde engo keyigende itigare nkakali at least bayero kogera CBC igo bakare go tusaba pake mondo yango kogocho kuminga kindware konyenya lenda ngoko to mwana ngoko yagende ngima sisi wanyongo tugusaba pake zero tape paka ligasi paka bintu binde bikale ko batu yani chibesa abana bagotomukera chibesa kera lituko mara nechingo ko mara na amagena mara mpake nyama baire skuru baende bachikuiyeka na arure chibesa igo besa yani mnabona igatimbu atipi ana kwanza mnabona ige bagosoma ntuma itigento bagosoma muno yo standard 6 na max mnabafungete igatindochi tima itinga bakolikeru gosentu gose woti Charero, engoko tuatomu, engoko eteneine. Engoko eyo, bwana njeteyo. Mara mambi nkoru engoko mambi basaba, ngari gamagena atatu. Mambi ende ngomo chere chinyeke. Mambi ende nebituma, mambi ende nobori, mambi onde etwate bigwenya menusu kiro. Bami intokaki. By the way, abaguli abange babere confused sana because kale ekero togosoma kwenye CBC taracha ekware kwa homework kawaida homework yochi kwate gosegendo chore gento kete gendo chore nyongo gendo chore engoko gendo koleki but CBC bono iga abaguli abale confused na sengenje yake mbali konyara kokonya no na abana okora homework asengenje mbali ku understand homework yopi na nkyo mwaki ga gokongera gokora. For example whatever unga use measurement opime engoko akonda toromo waki nasinyu komanyomo waki ya ninki omanya gonda binga use the measurement yoko ligereria ngoko mama bunere na somete CBC tima eti CBC buna inchega ki gonko sabwe binte binge bake binde ntama iti buna bikoroku omwana gago chichonte binga manira timanyeti na nga kiekora kaninga kiane na somete inche timanyeti manira ninki bwana gaki mware kwanja motoruseri CBC ya tonyarire to omwana one ogosoma CBC ajante binga tumia measurements ko pimengo guikambe confused nkitogo pime exact angako togo pimo batango angako togo pimo ngaki etogo pimo gochigoro togo pimo gogeka bate con horizontal ya to sabire kere gento twara bokire nyomba chingoko twabwata nyomba chiaerire pi ntobwati kende abagoli abagenda zakolera rada bagote Mr President police yani gitege koro ku CBC Russia. By the way, omwalimu Justice Osoro Sanduki toresranga sobo kategori ya CBC. By the way, if we get time one day as a show gaiga ninjenda tomo director yomo bwa mangana yechisemi koro aiga se county ya Kisii elinde litokuwa nenga CBC gatonyirigiriri
Ngeteranda somo tumoko kidogo lakini tubaisa gosuka tokoirana nimbwate amange kwaliganiretie buna bono gutianwa kwa ba MCA aigakisi cyane ngoro kinga kikisongo kya rutereta abantu cinkundi kidogo naboigo debyo mange igoronga kya bakenya bagendrete ko react no gukina akwa mafuta boigo ne no munyete the 48 laws of power ili muri abiri gotebega tubaisa what shine your boss yani tubaisa kuorokia koba iguru ya omukubwo ngojane kwairese ayina yanda mange tokoirana kurwa somo tumuko Facebook getembe TV kisi Facebook boigo ngoro kwensara Joseph Mose tubaisa